lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakanggan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. Hello kada kayo amin gagayem. Kumusta kayon? Sapay kumata adda kayo itinasaya at akasasaad, kabayatan tiing kay panagdengdengeg dito'y programa tayo. Kas iti sigod, makablaawan kayo amin nga awan ti labas na. Iti daytoy agundaway, isagot mi manan kada kayo ti may sapay a compilation, dagiti napalpalabas a drama tayo. Ngamsakbay na, kaya't kumanpay nga idanon tinaimpuswan a panagyaman ko amin kada kayo, gapu iti kanayon nga ingkay panagdengdengeg, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Sapay kumata agtultuloy ti ingkay panang suporta ket di kay tumauma adumngeg kadagiti sumarsarunupay nga upload tayo. Intay nga rodan denggen dagiti compilation. Hello manan kada kayo amin papagayam. Kumusta kayo amin? Adday manan ti pagayam yo amang kabkablaaw kada kayo iti naragsak ken bendisyon nga aldaw. Namnamaan mi ti kaaddayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan ting kay panagdengdengeg dito'y programa tayo. Ti pakasaritaan nga intay kan biagita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Presi, manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, nasingpet ti asawak, awanan ti bero kakpay, gapu taadda aminan kenkwana ti nasaya at agalad ti maysa a lalaki. Iso na laeng, taadda maysa abanag a pagsidsid da awak. Rugyak nga rodan ti ag salaysay. Apa kasta tilangan bakay? Kasla da nagdagsin a parikot mo. Saan lang akas na? Talagang adda na dagsin a parikot ko, Randy. Ha? Kayat mo ka di amaamuan na niya ti parikot ko. Bakit? Adoy, daytoy ti parikot ko, Randy. Ala, mingmingam anaimbag. Ha? Ano ti? Tunggalago sarak iti pregnancy test. Kanayon a negative ti result. Iti kaanuman. Saan ama ko na a pamilya ti panagdanata? Gapot na awan mat nga rod anak ta. Bakit? Saan kumamata kasta ti ibagang a? Anya nga rod ti kayat mo amang agmanipod kanya. Maragsa kanak iti kastoy. Manumat din atawan ti naglabas manipod nagkalaysata. Ngam aging kaita. Di naklat ta maikan iti anak. Ibagak day ti kan ka tapno amo. Kasta unay ababawi ka anak asawa kan ka, Randy. Presi. Ay nainsan, saan arumbang apagsasawam iti kasta nila kay mo? Panunutam kumamot a masaer jarik nana? Ay, jak ngamin malapdan ti pungtot ko insan. Tunggal adda masabat ko akabats tayo. Wano amok. Kukwaklatan ti umapapal. Umapapal iti anya insan. Kasano, kat adda kibkibinin dang anak da. Idinto ta siya, kat awan. Kinapudno na, saan akon anaragsak iti dan na ti asawak. Saanan at talaga insan. Ay na, di ka agsasawi iti kasta insan. Panagkunak kat saan mo't anagayatan ni Randy asaan kay amaadaan iti anak. Amin mo't anaganak kat day ta ti kalikagum da. Kan may sa, amangan no talagang awan pa'y nabukalyo. Ay,
Jakon amo ti aramidak insan. Ti kunamket di, talaga alupas ti asawak. Iso adinak maipayam iti anak. Ay, kasla jakon maanusan ti kastoy a panagbiag Teresa. Sinaaksan a talaga ni Randy. Napan ni Randy ijay balay idi na minsan nga aldaw. Anya tinaramid na ijay nanang. Awan mo't, imay lang nakisarsarita kini tatang mo. Kasla nadlaw ko ti kinaliday na. Apay, adda ka di parikot yo. Awan mat nanang. Apay, adda ka di imbagana kada kayo. Awan mat kit di. Ang amangan kunak no adda parikot yo. Iso nga imayak dito'y balayo. No maminsan, adamot saan mi apagkinkin na awatan nanang. Ang maurnos mi matadagos. Nasaya at ba't nga rod no kastanak ko. No adaman ti saan nyo apagkinaawatan, pagsaritaan nyo adagos. Saan nyo abaybayan adumakal. Iti kasta, naragsaklat ta ti panagdanayo. Wen ka di nanang. Awan rumbang apagdanagan nyo. Ken maysa, biyag mi dayto nga agasawa. Ada kaming iti husto atawan. Kabailan min asulbaran adakda kami. No adaman saan mi apagkinkin na awatan, nanang. Presi, itay ka pala nga palpaliiwan. Nakaisam ka matamangkit kita iti cellphone mo. Ket, anya ko maita no agis-isa makamangkit kita iti cellphone ko. Ada problema? Ay ko. Awan makit di bakit? Sana salud-sudag lang, may. Asino ay ati kachat mo? Itay pa ngamin amang mga gutiring ton di messenger mo. No asino man ti kachat ko, awan bibiyang mo. No kayat mo, mangsapul kamat iti kachat mo. Awan parikot kanya, Randy. Presi? Nalawag mat siguro tinangag mo, Randy. Ay, unay ka magtan bakit? Inak disturbuan tabi siya. Naawatam. Adun sakit di ti kachat mo, insan. Itay pa nga agun-uni ti messenger mo, Asino ay ti kachat mo? Kan itay ka pa nga isem. Ni ka di bayaw day ta? Ni, asino day ta kunak? Ibagakan ka, insan. Hindi mo ko maibagbaga iti sa baliwan. Ha? Malagip mo ka di pa'y ni Oliver. Tisigod akayan ayat ko idi adda tayo pa'y laang iti kolegyo. Ni Oliver kunam? Diyay ka di lumakayan abaknam? Sikamat, insan. Saan mat nga iso tilakay? Sa nga pulo laang mat atawan ti inaunaan na kanya. Oh, apay day jay. Di mo ibaga nga iso ti kachat mo, insan. Wen, kat numabalin la ko mga isubli tinapalabas. Iso la ko man tinakikalay saan kat ani Randy. Ay, no amok la ko maadinak matlagayang maikan iti anak. Diyak la ko man imanugot apa ikalay sa kankwana. Anya? Ay unay kan. Anya ka din dagitang ibagbagang presi. Pudno ti ibagbagak, insan Teresa. Kat amom ka di. Single pa'y laang ni Oliver nga aging gaita. Pampanunutak nga amangan no da kami tinaikari para iti tunggal maysa. Saan kat ani Randy? Ay sus! Apay, di ka mabuteng kadagitang ibagbagam insan? Uray pagbalibalik tadam ti lubong, ni Randy latta ti asawam, gaputa isukat nga rod tinangikalay sakin ka. Laglagi pa nga da sinapataan nyo insan. Nagkalay sa kami, ngam sa anak mat anaragsak iti danana. Kan maysa, nuday tala ang kalay sami, at damot solusyon na. Presi! Hello, honey. Hello, honey. Kumusta nga iti nagmalam mo? Kastoy, makabanog matagtrabaho. Ngam maikat amin abanog ko, tunggal mangag ko ti boses mo. Talaga? Siga talaga. Awan lang ta nagbaliwan ti kinalailom kanya. Iti ka ano man, saan tong agbaliw ti kinalailok kan kahani. Promise. Ang yaman naguray nukas ng presi.
Awon gayam. Kasarong tinagsaritaan da. Kaano ka nga umayin dito in Manila? Di ka madanagan, honey. Jack pulos malipatan day ta nagsaritaan ta. Kinapudno na, nag-file akong iti resignation letter ko iti trabaho. Iso nga iti kabiitan na panawan. Agdunatan, honey. Agyaw mo na kani. Ako sige, ipagkamamlat sa nga ron. No kaano tiyo umay mo dito'y, tas sabatin ka di terminal. Okay, honey. Sige, tatupay taramida kani. Umawag at tumanan. Bye! Sige, honey. Bye. I love you. Pakawanan na, Randy. Ngam saan kan nga ayatan? Bakit? Anya ka din tayo nga ibagbagam? Nalawag ba't timbagakan ka? Saan kan nga ayatan? Iti ka man. Saanan ang maisubliti sigod apam matagkan panagayat ko kan ka? Presi? Pumanawag. Takayat ko asapulan tipod na aragsak ko. Saan? Di mo kumawat aramidan tikastoy kanyak. Pang-aasim bakit? Ipakpakaunakan ka. Saan mon anam namaan asublian ka pa'y? Ngamin, manipod nagkalay sata. Diyak pulos narik na tipod no aragsak iti panagdan nata. Hindi nagkalay sata. Nagkinarita. May tirigat ka namay. At tinulong ta. Diyak ba't nagayatan tikastoy asaan ka anay kan itanag? Di na kumamat palawan bakit? Pang-aasim. Basta panahon naklata ka din nakasta. Panyagamatin. Agasawa to, Presi. Dahit ako matilaglagi pa. Pasensya kan. Ngam di na kun maalukoy pa'y. Namimpinsanan anapukaw ti panagayat ko kan ka. Naawatan. Walak-lakit din no. Aging galangan iti arapat. Ti panagdinatahan eh. Saan lang ang arapang apay? Ada akon. Agkadwatan. Kat iti kaanuman. Saan kanto apanawan? Yaman agnukastahan eh. No idi koleho tayo. Kat nag-break taga po kini Randy. Saanan ang mapasamak ita? Jakon itulok ang mapasamak mananday ta kadata. Gauray, iniinaw na kiti sa nga pulo atawan? Awan parikot iti dayta. Di mat ko nada, anasamsam it nga agayat tiin inauna. Ay, karuwa na. Kinapudno na. Pagbababawyak ti panakikalaisak kini Randy. No amok la kumaakas to'y gayam ti biyag ko kankwana. Sa anak la kuman nga imanugot idi. Ala, saan mo na panunutan tayo sa ani? Tinapatan kitla gayan ayat tayo ta. Inapudno na, saan akong anaki ayan-ayat pa iti sa bari. Maripol nag-break ta. Iso nga itata nagsinublang ta. Jakon itulok, nagsinatamaran. Uray sakmat Oliver, honey. Lamlamaem ngagbiag ka akas may sa adon niya iti danlak. Presi, honey. Ada umaw-awag. New number man. Asino nga taday ko eh. Batang. Hello? Hello, Presi. Dasaya at dasinong batam ti awag ko. Basapol pa'y gayam abaro numero ti umawag sa musungbatan. Ini kalman pa'y nga umawawag akin ka. Ngampulos adi kasimong ba? Nanang? Anya ka din day kangar-aramidam. At panunod ka kadi panunutom kumamot ti asawam. No anyaman ti parikudyo. Pagsaritaan nyo itinasayaan. Saan akasta? Nanang, kasi iti kanayon ko nga ibaga. Saan akong anaragsak iti dan na ni Randy? Kapo ka de, tandan sa bali ang lalaki iti biyag mo. Ha? Pangaasim, agawid ka kuman. Awan tinasaya at nga itbentikas tangar aramidam. Iti kaanuman, saan kantong agbalin anaragsak? Kaputad na tao ang masaksaktan, gapo iti aramid mo.
Itay ka pa'y apal paliiwan, honey. Apay akas na saan ka amakaid na. Adda ka di parikot mo? Ha? Ay, kuhaan eh. Awan parikot ko. Adala pang panunutak. Ibagam ko makanyak. Itikas na, matulungan ka noan yaman dayta. Mabaling ka din ang gulibag karatan pesit! Nganyaman ti parikot ko. Awan maitulong mo. Nawatam! Oliver! No awanan ti tadto mga ibagam. Mapankan iti silad. Di nakasansarita. Ado ti pampanunutak. May salaing kumatis ako. Pangaasim tagtungpal ka no di mo kaya amadiswan ka. Anay ko! Apay at tinungpanak matan, Oliver! Anya ka titibasol ko kan ka! Di mo salud-sudan. Laniyal ti basol mo kanya. Ha? Ngamin na. Siga mismo ti basol. Anya? May saga malas sa dimding iti bego. Anya ka dinday kang ibagbagang? Anya ka di tinaramid ko kan ka di mo nagustuhan? Pumanaw ka dito sa wana ka. Tamangan no ang sabot parang kita kit alyabat di maraming ko kang Oliver! Nasaya at matasimangpit kan, Oliver. abay. Atay bagam. Uy, honey. Adyaday ka. Masiko ka. Agdon na bulan. Ano ya? Masiko ka ko ng bresi. Uwan, adan anak ta, honey. Masiguradong kadyasak ti ama. Oliver. Nati panagkunam. Kat maragsak na kiti na itangin patamo mo. Nagpitot ka. Ala, pumanaw ka dito sa mga anak. Amangan no si Kapay iti pangipapasak iti pungtot ko. Una yung tikastoy. Apay akan lahat mata na nagbaliw ti ugali ni Oliver. No kaano pa yung masiko ka. Kat isumatan ti panagbaliw na. Ay, kapay lapal paliiwan balasan ka. Pagsangsangit ka ba? Apay ka dahi? Da kayo matgayam tan. Kinapudno na kanayon ko amang di pa nagap-apa nyo kini Oliver. Ay na, balasan ko. Di kasaya ata nga aramidom ita. Panawa mo na dyan lalaki. Itiyan niya kumaga po panawak ni Oliver, tata. Apay, di mo ka di mo apamilyado ni Oliver. Anya, Ay, pamilyado ko ng tata. ay, Amangan mo't no nagbidot kayo lang. Amangan no sa baling Oliver tibagbagayo. ay na. Saan na ka nagbindot balasan ko? Ang asawa ni Oliver. Isudat ni kabayagan, aborder ko, di di aparagming ko. Pinanawan lang di asawa na. Gapo iti kinababairo na. Kaya nagwala pa iti anak na. Anya, Apay, saan na ka diyan ay bagaking ka na ita? saan? Sana po no day tatata. Sos Mariosan. Awan pamilya ni Oliver. Awan. Ulbud ka! Awanan kay dibain! Kamo, napudno ka kanyak! Ngam saan matgayam! Ito ta na mawamon nga ta nasawa. Mabalin mo ti pumanaw, presi. Nung ti palag ko nam. Kat adamang seryoso iti kasken ka nga dan asawa na. Nagpidot ka. Yan may isa. Kas itinakunak idigan ka. Sa anak asigurado asyak ti ama ti sigug mo. Awanan kay tibain alalaki! Ano? Kalpasan ti amin! Kasta ti bagam kanyak! Apay nagtumbal ka nga! Si Kaki di tawang itibain! Di nakman tong patungpay na kasta.
Jak kaya't atong patong pa nagtana! Hindi pala ko madamo. Kat imbagam kanyak nga dagayaman pamilya. Sa anak ko maanagtalagkan ka. Ulbod ka! Manangalilaw ka! Tiko nam kiti, sayit ka babae. Ang dalang nga roda na asawam. Nagbiro ka pa ilaing iti sa bali. Oliver. Pabungan saan ka di? Amangan no into nagbalawak kat siyak tumaten ti sukat mo. Isu nga itabay lang. Mabalin mo ti pumanaw. Alam aminan ang kagawaam kat pumanaw kan ditoy. Nyawatam! Ha? Prese? Nanan. Simang patkagayaman. Masikop ka? Wala na. Hindi na kaya tatakdaran ni Oliver. Tsaka mga dagayang pamilya na. Ilimad na kanyang ti amin. Kanya. Awanan ti ropak ngay parangko kada kayo. Nang runay ti asawa. Nga mawanan ti sabali apapanag. Nasaan nga subli kada kayo. Ay, jak amo no niya ti ibagakitakan ka, Presi. Jak amo no masyanakan ka, wano saan. No amom lakum ati napasamak itipyag ni Randy. Kabayatan ti kawan mo. Anya ti kayat ti asawa nanang. Kumusta ti asawa? Ay katadda ijay balayo. Sana pimampanaw. Isu na lang tainal daw nga uminom iti arak. Nanang. Maragim bubukod ka, Presi. Tibagim laang ti pinampanunot mo. Pagkawanan na kumananan. Nagbidot. Ti asawam ti rumbang apagkidawam iti pamakawan. Saan na asyak? Jak ammo kan ka, Presi. Jak ammo no apay anaramid mo ti kastoy kin ni Randy. Iti likudan ti kinasingpat kan kinaanos ng asawa. Nanang. Ha? Presi? Pakawanan na kumaran. Masikog ka. Wen, amo kasaan ako na may karikan ka. Imayak lang ang tapnag daw iti pamakawan. Nagbitutak. Gusto ni Nanang managing bubukod at tibagig lang ti pinampanunot ko. Presi? Ti amo katagbalin na kanaragsak iti nagbalin a desisyon ko. Ngam nagbidutak. Amin abang nagadyak napadasan kan ka. At napadasak iti dan na ni Oliver. Amo ka nasakiti, naramit ko kan ka. Ngam sapay la ko matadumtang to ti gundaway, ama pakawan na. No pamakawan ti gilgid daw. Nabayagan na napakawan ka, Presi. Randy. Amok, kaya ti kahanuman. Jak may pahit anak akal kali ka guma. Iso ngay naklon ko nga rod ti panang-panaw mo niya. Mawatan ka. No apay anaramid mo ti kasda. Daksang gasat. Kastamat gahan ti nagbanagam. Kamuray no kasta. Ay ayatan kalata, Presi. Kasi din karik iti nagkalaysata. Ita niya manapanlubok adumteng kalata. Sana ka basta umipat. Ilaban ko tayat ko ken ka. Amo. Ken lamlama kung naibaga dagiti tattao. Ama agak iti panagaklon kumanan ken ka.
iti likodan tinaramid mo. Ngam kahit ko lang apanagnagan, anapod no ti panagayat ko ken ka. Imbes ngagsina ta, ornosan talaang ti pamilya ta. Nakasagana ka tumakder, kas ama ti agbalin nga anak mo, Presi. Naglalaok abain, babawi ken gura iti mismo abagik tinariknak iti daydi agundaway. Ngam kastaunay a panagyaman ko, gapo ta inaklon naklatta ni Randy. Uray saan nga iso ti ama ti sikog ko, kat inaklon na daytoy. Inaklon na kat inbilang na kaspudpudno nga anak na. Nakasingsing petlat ta kanyak iti likodan ti panangpanaw ko idikin kwa na, gapo ta dinak kat ngarod maikan iti anak. Ita, talo atawan matan ti ubing kat ni Randy ti makakaadda amangay aywan ken kwa na. Pagbabawyak ti inaramid ko ken kwa na, ngamjak to pagbabawyan ti panakabukal ti kakaisuna nga anak ko. Nga isu ita ti mangpatpatibker iti ayan-ayat mi ken ni Randy. Nga uray amok nga adalatamat dagiti gundaway amalagip na ti madi nga inaramid ko ken kwa na. Dahiti man ti padas ko ajak to pulos malipatan. Kat sapay ko mata nakaibati ak iti adal ken liwliwa kadagiti padak adumdumngag. To'y pagayam mo, Presi. Ken ka pagayam, Presi. Tunggal may sa kadatayo kat adama ko na apagkapuyan na. At dadagiti gundaway nga agbiddot tayo. Ngam sapay ko ma, taditay aramiden daytoy arason, tapnumang pasakit itirik na ti sabali a tao. Panunutan tayo pa'y kuma na imbag dagiti agbalin a desisyon tayo. Kat aramiden tayo kuma dagitoy apagadalan, iti kasta kat ditay ton ulitan pa'y. Kat sapay la kuma, ta saan mo asayangan ti gundaway nga impaayken ka ti asawam. Gapo taman mano ti lalaki akas ken kwa na. Alakas tan pagayam, Presi. Kat pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti surat ngayon ta ikan biyagita, ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailingad itinagan Amarisa, manipod aritaw Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin awatem man pa'y tinabara apan ang kablaaw ko kada kayo amin amang bukbukal kadagiti drama adangdanggan mi kabayatan ti inkam panagin inana kan panagtrab-trabaho iti inaldaw. Pagyamanak unay numapili yumat nga idrama to'y pakasaritaan ti biyag ko. Kidawak nga iligad na kumalatan itinagan Amarisa, adaan asawa kan dua nga anak. Nakababain man ng may saak nga asawa ang nakasagana nga agpakamartir para iti ay ayatak unay nga asawa. Katapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Mala, mangan kayo laang amangan anak ko. Agbusog kayo Ado ti inlutok amakan. Nabsuga kong mami. Ang mga anak pa iti spaghetti. Magustuak namin una iti pan nakaluto na kat. Iso nga uray nabsuga kon, mga anak pa Ay katun anak ko. Atoy si kangay ayan iha. Sige mami, kargaan pa'y ti platok. Kurang ko pa'y. Naging mas ngamin at talaga ti luto. Siyempre nang runa no para kadagiti ipatpatag ko unay nga anak ko. Mami, ni daddy nga kaano ka diti panagawid na? Wan ngagpay sumami. Ha? Ay ikwa, jak amuno kaano ti awid ti amayo. Amangan no ado ti pakakumikuman na iti trabaho na. Iso asaan pa'y laang ama kaawid. Di mat inton umay alawasan ti anniversary ka ni daddy? Wan iha, kan saan laang aday ka. Kasangay pa inimanong mo. No kasta,
Double celebration to nga ron ti mapasamak. Ha? Ay, katun ay, ha? Basta lakit di agawid dito'y jay amayo. Sapay ko mga rod, tagawid ni daddy iti day tangal daw. Naragragsak namin no kompleto. Sige, awagak jay amayo. Ibagak ti panagawid nanto iti day tangal daw. Mami? Si kamat gayam Aldrin iho. Ada ka di ibagam? Agsang-sangit kayo kadi? Ay, saan iho? Saan? Apay kumabot ngagsangit na. Nagsuyang abak lang amin itay. Iso a pinunasak dagiti mata. Di ka naglibak, mami. Amok nga da parikot ka ni daddy. Apay, nagapa kayo kadi, sakbe api manang? Aldrin iho. Nagapa kayo kadi, mami? Juan, naamuak ngamin nga damanin babae jay amaya. Pinagpilik no asino kada kami tipilyan na. Dayjay, pinili na ti babae na. Isa pimanawan. Kadyak amo no agawid pa tayo balaywan na sana. Apay akas dyan ni daddy, mami. Apay. Jak man amoy jay amayo. Tsaka mo. Idin amo, kabalang paymat. Ngam kadagi tinapalpalabas sa bulan. Kasla jakon kabalan tararamitan na. Kasla bumtak ti baro kung gapoy ti sakit na marikrek na. Sumubsobran di amayo. Kahit yung ka din asinaan ni daddy. Numaminsan, mapampanunot ko matanday ta. Ngam numakit kita kayo kiniayen. Diyak kayat amadadaal ti pamilya tayo. Nabayagan ang nadadahal ti pamilya tayo. Manipod inrugi ni daddy ti agbabae. Jakmat kahit nga agrigrigat kayo. Gapulaan kada kami kaniayen. No kanayon mo't ada kayo ti saktan ni daddy. Sinaan nyo latan. Aldrin, iho. Da kayo lang tinapatag kada kami kaniayen, mami. Awatan mi. No talagang agsina kayon kani daddy. Ti kayat mi, kat makita da ka naragsak. Banag asana mapasama. No agnanayon ti kadda tayo iti poder ni daddy. Mami, bagay ko kadimit lang ito suot ko. Launay anak ko. Husto da ita na panagsarsarming mo. Ayabam kit din di adim tamapantayon. Amangan no ditay maabutan di amayo iti opisina na. Saan ka numad nga umay ni Ayen, mami? Anya? Ni, apay ka no? Ada ka no palpasin na project da. Aguray tulat ta ka nun dito balay. Kastaya. Partakam nga ro dita tamapantan. Uwen, mami. Agsapato sa klabihit. Mami, adatan iti asilig station na kay destino ni daddy. Wan anak ko. Kastoy nga oras ti break time ti amam. Orayin tabiitan. Sigurado arumaran da jay. Anya ka diti plano yo, mami. Diyo ibagang agpakaasi kayo kankwana. Nga agawid iji balay. Tapno makadwa tayo inton bigat. Para iti anibersaryo yo. Kan kasangay ko. Wan iho. Padasag akasarita ti amayo. Barang kayat na ti agawid uray inton bigat lang. Mami. Dayjayin ti amam. Rumaran iti police station. Umay katasabdan ka. Felix! Daddy? Felix! Anya ter aramitin nyo dito, Marisa. Ingkuyog mo pa iti anak ta. Ni Ayen, sa dino ti ayan na. Awan, daddy. Nagbati iji balay. Daddy, agawid kayo kadi iji balay? Felix, pangaasim. Agawid ka kumamit iji balay. Uray ikalaang. Iti kasta. Kompleto tayo mat amang celebrar iti kasangay ti anak mo. Kanti anibersaryo ka ni mami, daddy. Pangaasim, Felix.
agawid ka kumaan. Sana nga agawid. Felix. Talaga ka di napatpatig ti kabit mo. Gamda kami a pamilyam, daddy. Di nakpagsasawa ni tikasta si Aldrin. Pudnumat, saan ka di? Di yu kaya ti agawid iji balay. Ngamin, mas kaya ti agawid iti ayan ti kabit yo. Aldrin, anak. Huston. Babalin ka di, agawid ka yan. Kat iti ka ano man, di un gamdan pa iti agsubli dito eh. Ngamin, uray ka sano ti panang pilit yung kanya. Diya ko nagawid iti balay. Nakailatan nga ina, imang silibrar iti kasangay ken anibersaryo nga ipagpagayo. Saan kayo na kaya't makita kan makaden na? Day tatitandaanan nyo. Sobra na talaga ni daddy. Iso lang nga rodon tinakabasol. Ngam iso pala ti daganas na nga gumit. Jack tumapakawan ni daddy. Iti inaramid na kada kayo. Santo Apolos. Sana kasta anak ko. Urayan niya pa'y ti mapaspasama. Isulat na ti amam. Ikararag tayo langan. Asapay ko mataagbalin anaragsak iti baro a pamilya abuklan. Ala, gusto mami. Agsardang kayo ngurudang agsangsangit. Kitkitaan na tayong dagiti pasahero si Tribus. Uwan anak. Asidagta ka din iti terminal. Adayo pa'y mami. At tinasayat. Iturog mo pa'y. Tapno makay na naka. Ringan kanto inton asidagtan iti terminal. Diyak mat nga ron makaturo. Pampanunutak di atin. Sigurado nga agor-urayan day jay. Sana bali ha. Paawit na mo tan mami. Wan matkit di. Siya man nga ron ti maturog mami. Mami! Diyos ko! Anay ko. Sabi mo, kayan Oh, di ka unay agkuti. Adda ka dito ospital ading ko. Manang Virgie. Di maisasakak. Apayakas ladyak may garaw. Awanon ti may sa asakam ading ko. Kapilitan a pinutad dagiti doktor. Gapo iti donor analakam mo. Iti pan nakatinag tinagluganan nyo abas iti rangkis. Anya? Imbaglangan tanaispal ka iti paggat. Kat no agkaribuso itayan dagiti nurse kando doktor. Iti madama apan nakaupiram. Kung naklakit din no anya ti mapasamakin ka. Ni Aldrin man. Sa din kayo na. Kumusta ti anak ko? Marisa ading ko. Patib keram ko mati pakinakam mo. Anya ti kayat mo asawan manang. Marisa. Natayan ni Aldrin. Anya? Sigon ka dagiti doktor. Napurwan ti ulo na. Iso indeklarada a dead on arrival. Saan? Ti anak ko. Nakakaasiman ti anak ko. Basol ko ti amin. Uwan, basol ko. Sanda ko man na disgrasya. No jak idaimbati idiimay da di opisina. No nagawid akla ko akadwa kida. Saan ko man napasamak ti kastoy. Awanan ti anak ko. Natayon. Ti matasawa. Baldadong ti may sasaka. Gina. Agdulwa kami tinani. Adda ka di pariko. Damagan pa lang. Kat apong lang araw din anatay. Tinaunang anak ko. Ay, kuwani. Basol ko ti amin. Basol ko. Hani, awan basol mo. Disgrasya day dyan. Iso nga awan nga rod mapabasol. Siguro
aging kalaangan ijay tibiyag ti anak mo. Kan, gasat mo ti asawam kagbalin abaldado. Huston, panawan nakpailan, pangasim, kaya't ko tiag may maysa. Sige, sikat ti makamo. At subli akla ang ijay kusina. Tulungak pailaan ni Manang Lorna. Awagan naglaang, nagdaka sa punan, ha? Diyos ko, anya na ito inanapasamak iti pamilyak. Pakawanin na ko, Diyos ko. Basol ko. Wen, basol ko ti kastoy anapasamak. Nasaya at met, ta napanunot mo tinagawid, tapno umay mo aywanan ti asawam, Felix. Saan ka di nga agungot ti kapit mo? Ni Gina, ti kayat ko asawan. Ako, manang, kinapod mo na. Insin ako ni Gina. Naamiris ko ngamin, asa na may parbang ti panakirelasyon ko kan Juana. Ay, pasensya kan, Felix. Italakon ken ka ti kapsat ko. Masapul ngamin nga agsubli ako ni Hong Kong, tapno agtrabaho. Saan pa'y akabaalan ni Ayan ti mga iwan iti inana? Si kalaangan tinamnamaan mi ang mga iwan ken Kuana. Gaputas si kakat nga ro ti asawa na. Uwan manang, di kagdanag. Siyak ti makamo ang mga iwan iti asawa. Agyamanak, Felix. Umaykan bakit? Bagkatan ka nga'y patugaw iti wheelchair mo. Agyamanak. Agsubli ka ka din dito ibalay, Felix. Wen, kat siya kung ti mga iwan kan ka. Ngam, kasanan ti trabaho. Amangan nun makadisturbo aklaan ka. Nag-resign ako ni ti trabaho. Adamot basit na awat ko ang mabalin nga aramatak. Tap na makarong iti ore basit la negosyo. Iti kasta, adamot pa ka kumikumak. Kabayatan ti panangaywan ko kan ka. Kaya nanda pangalaan tayo para itinaldaw agastos tayo. Ang kasanon ti panagadal ni Ayen. Di mon panunutan day ta bakit? Nakalasin ang ti pagadal na aging kat agturkos iti kolehiyo. Sigurado ka ka din iti desisyon mo ang mga iwan kanya. Unmed, ngamin, obligasyon ko day ta kasasawam. Ang amangan mat no iti panang tungpal mo iti ibagbagam nga obligasyon mo kanya. Kat saan ka mat nga agbalin anaragsak iti danami iti anak mo. Saan mo panunutan day ta? Tinapatag kat adak ita dito'y ang mga iwan kan mang protektar kan ka. Ikarik, aday kay tupulos panawan. Daddy, sa dino tayo ni Mami? Si Mang Patagaya man iya. Ada ititirasan ni Mami. Mala, agpalas kan. Kalpasan na. Sumaruno ka ni Jay, tagsasango tayo man amangan. Nagragsakat ko man no adapay ni Manong Aldrin na niya, Daddy. Kompleto tayo kumasa nga pamilya. Iya. Sayang, ngamin awan matan ni Manong. Kan may isa, kasjay matan ti kasasaad ni Mami. Saanan ang makapagnaga po iti pan nakaputot ti may sa asakan. Ada si ti Diyos anak ko. Amok, ken mamata adumteng tumadla ti aldaw. Ama sursuro ni Mamim ti magna. Babae ni ti panagsaklay na. Wan, ngam saanan akas iti sigod. Saanan ang may subli pa iti sigod, Daddy. Kang ronaan ti amin, saanan ang may subli pa iti biyag ni Manong Aldrin. Sige, agpalasak labi. Sumaron wakto ni Jay Tirasa, Daddy. Sa bali ti panagsasaw ti anak ko kanyak. Kaslad na kaya't napagparangan. Ang ama niya ngay ngarod. Maawatak. Diyos ko. Pakawanan na kumakadag iti amin na nagkurangak. Sapay ko ma. Tamapakawan nakbatan ti asawa ken anak ko. Itay ka pa ilang aboy-boyaan, Felix.
Nagkagat ka. Sikat agluto, aglaba, aglinis, kan aminan ang matrabaho dito'y balay. Malaksit iti dayta, asikasunak, padigusan, sukatan, pakanan, kan patumaran iti agas. Kalpasan na, asikasuman ti mini grocery ng impatakder mo. Amangan no dumteng to ti aldaw ang mauma ka. Kat panawan da kaming tumanan iti anak to. Saan pa mapasamak dayta, Marisa? Jak to pulos mauma nga agserbikan ka. Felix. Baya masulnitak, dagiti ado ang nagkurangak. Ambo ka dakil tinagbasulak, iti pamilya tayo. No kumatasim muruta ka nagawin, hindi ka na kayo. Nalabit pa sana napasamak ti kasjay at trahedya. Pakawan anak, Marisa. Sana rumbang nga nagbabayak. Sana rumbang ang binaybayan kayo. Ano dagiti pagbababayak? Ngim naladawan ti amin. Pakawanan na. No nagbalinat ang managing bubukod. Ket saan apagwadan nga makin asawa? Ikarigas sa kanya na maulit pa eh. Pakawanan na ko, Ma'am Marisa. Nabayagan ang napakawan ka, Felix. Agyamanak. Agyamanak tayo ni kanak pa iti may kadwa kong daway. Tapno maurnos dagiti nagkamalyak. Ipatpatag kayo, unay. Ipatpatag kayo kadagiti anak ta. Ipatpatag ka mo't unay, Felix. Katyak tupulos ang babawi. Asikati inayat ko. At datayong dito sementeryo, Mami, Daddy. Aday ta, nayornos kon ti wheelchair. Daddy, mabalin yun na patugawan ni Mami. Sige, ayen. Agyamanak, Felix. Pasensya ka no pinagkatnak pa'y aging gaditoy. Diyak pa'y ngamin kabaulan ti agsaklay. Nang runakit saan anasaya at tipagnaan nga agturong ditoy. Awan anyaman na bakit? Pakaidayawak, amang ibagkat kan pagserbyan ti asawak. Ay sus, agasam man dagita pa ng bulbolang manan ka ni Mami, Daddy. Saan ko abulpulaan ni Mami man ako? Pudno ti bagbagak. Ikarik nga ramidak amin nakabalak. Tapno mapagserbyan kayo nga gina. Ngamin, kaya't ko asulnitan nagiti nagkurangak. Naggasatakmat kan, Felix. At ayaw nagasgasatakan ka, Marisa. Ngamin, nakasingsingpat ka nga asawa kan inadagitig duwang anak ta. Saan laday ta? Uray ka sano kadakkel tinagbasulak. Napakawan naklat ta. Kaya't inawat nakmanan itinumanon agundaway anapasaktan ka. Kaya't ipapanaw ko iti dinam. Alaos doon, Felix. Kas nakunakon, nabayagkan anapakawan. Wanmat ngamin, Daddy. Agdrama kayo manan. Inmay tayo dito, tapno i-celebrate tayo ti kasangan ni Manong Aldrin. Kente anniversary ni ka ni Mami, ma. Aywanan niya. Happy birthday, Aldrin, anak. Noda ka pa siguro abiyag. Siguradong adamatan apo kumikan ka. Kailiw ka unayin, anak ko. Sapay ko, ma. Panapakawan nakmatan kadagiti nagbasulak kada kayo. Amok ang napakawan na kan ni Aldrin, Felix. Kinapodno na. Iti first death anniversary ni Aldrin. Imayak nito ayan titanam na. Nagkariyakin ko anang agsubliak iti dinayo ko ni Ayen. Ket ayatan, aywanan, kandi kay tupulos baybayan. Kasla ka ano lang day di.
Agam, sa nga pulo at taon kaya man tinapalabas. No sa di naman itati ayan ti anak ta. Amok anaragsakan da ito eh. Nang runa kat tinungpal mo dagiti karimkan kwa na, Felix. Agarop 15 atawan matan tinapalabas manipod na pasamak daydi nga aksidente. Kat ita, makunak anaragsakak, ngamin uray kaskas sinublianan nak ti asawak, kat naragsak kami nga agdandan na kaduwami, dagiti dua nga apo kumi kaniayen. Naklon kumatan daydi apasamak, kantipan nakaputad ti may sa asakak. Kaasi ti Diyos, makapagnaak matan babaan ka dagiti saklay ko. Iti likudan dagiti rigat ken sakripisyo ang naglabasak, dinak binaybayan ti Diyos. Banag apagyamyamanak unay, gapu ta pinagbalinnak anatibker amang sangu kadagiti pannubok ti biag. Ket nagbalinmet nga inspirasyon ko tinapalabas, tapno mangrugi manen para itinapinpintas pay amasakbayan. Makunak nga awanan ti dawatek pay iti Diyos. Ngamin, inpaay na aminan babaan itinan anay a panagbalbaliw ti asawak, ken babaan iti panagbaligi ti anak mi ani ayen. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, toy pagayam mo, Marisa. Ken ka pagayam Marisa. Dayawak ti kinatanok mo nga agayat pagayam ko. Rumbang nalaang ti panangpakawan mo iti asawam, ngamin agasawa kayo, ket nagkinnari kayo iti sangwanan ti altar, nga iti rigat ken namay, ragsak ken liday, di kayto agsina agingga ken patay. Kunada anarigat kano ti mangit nag iti pamakawan, nang runa no nasair unay ti riknam. Ngem kayat ko nga iparipirip iti kaadwan, ati Diyos tupay ket mamakawan, datayon tulakit din at tao laeng. Amin tayo kat agbasol, tao tayo laeng nga agpidot. Tunggal maysa kada tayo kat adaan karbangan nga agbabawi, agpakawan ken mamakawan. Kat aramatan tayo daytoy tapno mga barwanan para itinaragragsakpay a masakbayan. Alakastan pagayam Marisa, kat pagyamanak unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Hello manen kada kayo papagayam, naimbag nga oras ka naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Ti pakasaritaan nga intay kan biyagita, ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailinged iti nagan a divine, manipod San Nicolas, Ilocos Norte. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, may saakmet kadagiti rinibo-ribo ana esem nga agdengdengeg kadagiti drama dito YouTube. Isu ti liwliwami kabayatan ti income panagtrabaho iti inaldaw-aldaw. Ket pagyamanak unay, numapili yumat nga idrama to'y surat ko. Kiddawak nga ilingad na kumalatan itinagan a divine. Nakapagsurat akmet, gaputa kayat ko nga ibinglay tinagbalin apadas ko, may papan kaniayat. Nga iso ti makagapo, no apay nga aging gaita, ket balasang akpaylaeng, ititawan ko a 42. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Nana Feli? Ha? Steve Baro? Siya nga Nana, kumusta kayon? Ay nakaasi ti Diyos Baro. Nasaya at kami man. Si Kangay, kumusta ka mutan? Di mo't may sakan apade. Saan pa? Seminarista pa lang Nana. Kasta ay Baro. Kunakit di ano na ananay kan apade. Saan pa Nana? Ay, gayam. Ni Divine, kumusta matan? Okay lang mat Baro. Work from home. Iso aday jay, at dalaang ijay balay. Saan unay arumrumwar? Kasta ka din, Nana? Wen, bayam ta ibagaktukan kwa na ti panagkita ta, Baro. Planok mat giti ti sumarong ka raji balayo, Nana. Ay, Baro.
Amumot a welcome ka akanayon ijay balay. Agyaman ako na nana ha. Sige nga Rod. Umayak to iji balayo. Apay, di mo kaya't ngagbalinak apati? Jak kayat? Ni, apay nga eh. Ti kayat ko, agbalin ka amanong ko. Kayat ko nga sikat ti agbalin nga asawa ni manang ko a Divine. Agbagay kayo ngamin. Anya? Sika talaga Olivia. Di malablabid mo. Amum ka di, manipod idipimanaw ka, kanayon amalidliday ni manang ko. Ha? Ado ti umay agpaspasyar ken kuana. Ado ti agar-aram. Saan apulos anak ki boyfriend? Oh? Pexman? Pexman, mamatay man. Pudno ti bagbagak manong Steve. Promise. Siguro, or-orayan na kanya. Olivia! Steve? Divine, kumusta kan? Okay, aklang ang mat. Sika, kumusta kan? Kaano ka pa'y asimang pat? Kan apay nga da ka dito eh. Idi kalman laeng. Masapol ngamin arumwarak iti seminaryo. Sakbay ang maordena na kas may sa apadi. Iti kasta, may kanak iti gundaway nga agpanunot kan agdesisyon. No ituloy ko ti agpadi, wala saan. Kasta ka di? Wan Divine. Ay, wan gayam. Domingo ita. Makimisa ka kadi? No kayat mo, agkuyog tan. Sunduan ka. Oo na. Urayin ka nga rod iti balay. Amangan mat no nalipata mon ti dalan, amapan ijan. Ha? Si kamat. Malipatak ayamat. Kat kanayon ti ipapan ko ijay idi. Wen nga rod kan di mat nabayagan a boyfriend mo ni Manong Steve, Manang Divine? Di mat isulaang ti agmaymay sa a boyfriend mo? Sangit ka pa'y nga rod a sangit, idi naamwam nga agpadi gayam ni Manong Steve. Ay sus, Olivia, anya ka din dagitang ibagbagang. Steve, pasensya ka na. Sige, umuna kamin. Urayan ka lang ang iti balay, ha? Kartingam ti agpeles, Olivia. Ang mga no asidagan ni Steve. Sa anak pa'y lang ang makimisa, Manang. Nasakit nga mintingipon ko. Sana bali ta adamat kadwam. Inton umay a Domingo aklangan ang makimisa. O sige, ngamne, kita Saan ka nga agpaspastrek dito'y balay iti oray asino, aging gaasumangpat ni Nanang, ha? Wen ka di Manang. Oh, aday ta ni Manong Steve. Hi Manong Steve. Hello Olivia. Apay adi ka pa'y nakasukat? Sa anak pa'y lang asumurot Manong. Nasakit nga mintingipan ko. Kun may sa kadwamot ni Manang saan aya? Oo na. Anya nga rod, ti kayat mo apasalubong. Chocolate, Manong. Anya ang chocolate? Kunak man no nasakit tingipon mo, Olivia. Joke lang. Sika talaga, Olivia. Ala, umay kan Steve, mapantan. Ang mga numala daw ta itimisa. Anya ka di Steve. Ide ka man sango ako ngita. Anay ko, apay nga kadal ka kay. Nakapimpintas ka talaga, Divine. Anya? Loko, kadagiti amin adanda ni agpadi, si kalaang tibulero. Kalpasan ti misa. Mapantapay mangan. Sakbay nga itulod ka di balayo. Wala, ninamnama kong data, Steve. Assuming ka talaga, The Lord be with you. And with your spirit. Kabayatan ti panaguro-uray ta iti makan nga isorda. At aitit ko kan ka. Anya man ang data. Ate, lukatam. Sus! Kasla ka niya, Steve. Kasangsangon naklang arudan. Ibagam ka din, no anya ti kayat mo nga ibaga. Api nga dapay laing love letter mo. Diyan kami kahit nga damalipatak. Nung amin surat ko, may bagak amin na kayat kong ibaga. Ala, basa na.
Itan, iti mismo asangwanam? Wen, kahit ko ang makita ti reaksyon mo, kabayatan ti panagbasam iti surat ko. Uy, sa anak nga affectedan niya? Os, sige man. Kita man. O sige, basaam iti napigsa. Dear Divine My Love. Shh, saan mo't akas na kabigsa na? Tsak mo't kaya't ang mga ganda amin dito yung restaurant. Kat, isumati ko ng pigsa. Dahil buwa tala makangag Okay. Sige, ulitak abasaan ha. Dear Divine My Love, nubas-basaam ita dayto iti sangwana, kayat naasawan, simurot ka kanyak anapan na kimisa. Kan, imay nangal daw iti paborito a restaurant. Amok asaan ka analaka nga aw-awisan. Ngam gapo ta simurot ka, sulit matan ti mano arabii, ajak pan nakaturog, ken panagdandanag ko. Ngamin, kamaudyanan nga, itilasod ti ado atawan, nagkita, ken nagkadwata manan. Os, jay ang paiso. Pudno ayamat, adi ka nakaturuturo. Eh, uyan. Manumot arabi ha? Iti anya ko maaga po. Madandanagan namin. Kasanon no adan boyfriend mo. Kasanon, no di na kon kayat ang makita. Anya ngay ko mati pagdanagam. Kayat ko asawan, apay ko maamadanagan ka. Talaga siguro kas, Jay. No dandani makita mo, ti tao nga inay-ayat mo unay. Agdanag, wano agnervyos ka. Hey, Divine. Napauli magkamatan. Ha? Ay, kuha, Steve. Sika talaga. Makapasurong na kita alinyam. Us? Talaga ka di masursuron ka? Apay nga rin nga gisam ka? Ha? Hey, jak amo kan kay Steve. Ituloy ko man laang ang abasaan. Iti iyuunag ko iti seminaryo, ti amo kat maminpinsan kan amalipatan, ngam nagbitutak. Iso nga ita kanaadtaanak iti gundaway arumwar, tapno makapagpanunot, no ituloy ko ti bokasyon ko kaspadi wanyo saan. Ginundawayak daytoy, kat inturong nakdagiti saka, kantoy pusok iti ayan mo. Apay, aging dat kaano ngamin aya, ti kaadam itirwal, ha, Steve? Depende No nakadesisyon na kon, mabalin ko mat nga ibaga, adya kon ituloy ti panagpadik. Uno, agsubli akon iti seminaryo. Jakon kabailan nga ilimad pa'y ti marikrik na. Iti panaglabas ti tawan, saan ang nagbaliw ti panagayat ko ken ka. Ket ad-ad pa'y nga inayat ka. Nang runa no malaglagip ko dagiti panawan ang nagkadkadwaan ta. Dagiti nasamit nga isam mo, ken makaayayo amatam. Sika akanayon ti adda iti panunot ko. Sika laeng ti agtagikwa dito'y puso. Manipod idi aging gaita. Kasta unay aragsak ko no makitkita ka. Sika laeng ti babae akayat ko amakaden na aging gatong palbiyang. Agay ayat itinapod mo, Steve. Kunak man no saan ka nga affected. Apay nga ron na nakalablabasit mo tandag iti pingping mo. Saan mo to? Magilkilig ka niya. Saan na? Kanya nga ti marikrik na mita. Mabisin. Ha? Mala, mangantakit din.
Nagkita tala ang idikalman. Ita, ada ka man hindi to'y balay. Apay, nauma ka na kanyak. Ah? Ay ko, siyempre, saan? Si Kamat, di ka man lang maangawan. Atoy, parakan ka. Ah? Wow! Siomay! Mabita nga, mga laak iti malukong. Ha? Umay ka, mapantay di kusina. Ay, uwan gayam. Kasla ni Ronnie tayo nasabat ko itay, ha? Dito ka dito naggapon, ha? Nakamisuot man. Kasla, sana may drawing tirupa na. Ah? Wan, kagap-gap po na launay dito'y balay. Agsubli-subli nga ron. Nagkulit. Aw-awisin nak arumwar. Ngamjak imanukod. No, kasta, nagasatak nga rod. Ah? Ni, apay mo't anak ko nam daytay, Steve. Ngamin, kanayo na patgamtikid daw ko. Kaya't ka di asawan dayta. Nga danam-namakan ka. Ah? Adayta ka manan, Steve. Siyempre, sa balitamat. Agkaubingan ta. Nagsinatalaangan i-Disimbre ka iti seminaryo. Isungarod nga di rin mo arak. Kasi ka adagos ti binirok ko. Imbaglangan tawan pa'y boyfriend to. Ah? Awanan iti bokabularyo pa'y ti maki-boyfriend. Manipod pinanawan na, Steve. Anya? Mabalin ka di maamuan, no apay? Ah? Ay, kon. Awan. Siyak laangan ti makaamu, no apay. Manang Divine, adda surat mo oh. Nagapu ka ni Manong Steve. Ah? Manan? Ay, talaga aday di at tao. Mabalin naman nga ibaga iti personal. Ang nagsurat pa'y laang. Uy, makilkilig. Basaam kit din, Manang. Ay, sige. Dear Divine, naragsak ngal daw mo. Kas kapintas tirupam anakaisam ita amang basbasa dito'y surat ko. Kaya't kulaan nga ibaga nga awan nagbaliw iti marikriknak para kan ka. Diyak mabalin nga ilimad ti kinaragsak ko tunggal agkita ken agkadwata. Kasla makitkita kon ti kinaragsak to ti buklenta a pamilya. Kas maysa a seminarista, amok nga adda obligasyon ko iti Diyos. Ngam, amok mat a maawatan na. Ngamin, tao aklaang, addaan rik na ken arapaap. Iti panaglabas ti aldaw, ad-adda amariknak nga agayatak ken ka. Mabalin ka di nga isublita tinaputad nga ayan ayat ta. Sisasagana ak iti amin apan nubok adumtang kadata. Nusong batan nak, jakon ituloy pa'y ti panagpadik. Jakon agsubli iti seminaryo. Sapay kuma, taagbalin kamat anapudno iti marikriknam. Numan bilang saan ta nga agpada iti marikrikna, namnamaam amaawatak ti agbalin a desisyon mo. Ibilang naklatan, kas maysa anapudno agayam. Tuy agay ayat, Steve. Divine anak, rumwar ka biit, adda bisitam. Nuni Steve, pastara kanyo latan nanang. Saan ani Steve? Rumwar ka ngamin Asino nga'y kumatibisitak nga ibagbagayo nanang? Ni ka di Ronnie? Saan ani Ronnie anak ko? Asino nga'y nga rod? Awan mo't namnamaak abisitak ita nanang. Ti ama ni Steve, ni Sir Lucas. Anya? Ni, apay ka no? Anya tigagara na dito'y balay nanang. Tinasaya at rumwar ka anak ko. Ing kadanunan ijay salas, si kakano ti kayat na makasarita.
May mga oras mo, iha. Kastamat kada kayo, sir. Anya ka diti maipay ko. Pasensya ka, ano nakadisturbo Sa nabalit na mabiitak lang, Matt. Adalang kayat ko nga ibagakan ka. Anya day ta, sir? Amo ka nagkaubingan kayo iti anak ko. Ni Steve, ti kayat ko asawan. Sir Lucas. Amo ka nasingad kayo iti tunggal maysa. Kaya't sana nailimad kanyak, ti panagayan ayat nyo, iti lasod, ti pito atawan. Agam naputad day ta. Gaputa simrek, iti seminaryo ti anak ko. Rimwar iti seminaryo ni Steve. Tapno masubok day to, sakbay ti pan naka-orden na kaspadi. Agam sigakit din ti mo na sinarak na. Ba nagadyak magustuhan? Divine, iha. Ambom ba? Saan ka din? Ambom tinagdalanan ni Steve, gapo iti sakit na iti puso. Amumet nga urela awagan mi aminan iti asanto. Tapno lang maispal ni Steve. Iso apangasim, ha? Hindi ka kumagbalin alapad para iti panagpadi na. Magipagpakasyakan ka balasan ko. Amo ka makasarakan tumot lang iti lalaki amang ipatagkan ka iti nalablabas pa'y nganti pa nang ipatag ni Steve. Sir Lucas. Pasensya ka niya. Amo ka nasakit. Ang masapul nga klunan niyo. Asahan na da kayo ka ni Steve tinaipuding para ititungkal maysa. Olivia, itad man tuman kini Steve to'y surat ko. Naks! Iti kinaad-ado ti surat ni Manong Steve ken ka, itamlang asinong batan. Parang may something. Isus, awan na. Basta atap no maamam ti sungbat ko kadag iti surat na. Agpayso, manang? Wan, basta tap no mapnag ka. Dear Father Steve, o aday ta ha, Father itan ti awag ko ken ka. Hala, apay ngay a Father manang. Kayat ko nga ibaga nga ay ayatan ka. Ay ayatan ka unay-unay. Ubing tapay idi, ngam nariknakon nga ay ayatan ka. Uray idi simrakan iti seminaryo, saan anapukaw ti panagayat ko ken ka. Aklunek nga agingga ita ket ay ayatan ka paylaeng. Ngam uray no ay ayatan ka, masapol nga agsakripisyo ak. Nasakit, nga masapol nga isakripisyok ti ayat ko ken ka. Ngamin, adayo anapatpateg ti obligasyon a sinapataam. Jak kayat nga agbalin alaped ti panagayat ko ken ka, iti panangtungpal mo iti bokasyon mo. Panagkunak ket saanen anasken nga ilaban ti maysa a relasyon amang laped iti misyon mo. Nasakit man nga masapul nga aklunek at lalaki nga inayayat ko ket maysan anaan-anay apadi. Agtalinaed laangan amin kanilagip dagiti ragsak a nagkadkadwaan ta. Kanayon ti kaadam kadagiti kararag ko. Divine. Hala, nagsakit moten manang. Itad ko ba talaga daytoy ka ni Manong Steve? Juan Olivia, itad mo nga itad day takin ni Father Steve. Nakabaybayag kan tumat ngamin, Olivia. Kita aman napunon ti simbaan, awanin pagtugawan ta. Ay, wun nga rod manang. Dito'y tan-alikot. Adumat titugaw dito'y. Kan may sa mangagmatlat ta. Kapilitan maalaoy ka. Ijay ta nga agtugaw. Itikas ta, mangagta ti misa. Brothers and sisters, let me tell you a story. The love story. That not adda nga interesting. Oh, naitriga kayo niya. Ni Father, nadaan iti love life.
Brothers and sisters, I used to have a girlfriend. Iso na lang, tayo di simregaon iti seminaryo, we have to break up. Ang grabe ti tama kag kuana. Ay tag-unay daytoy a babae. Iso nga diri mo anak iti seminaryo, sakbay ti panakaorten ko. Sinarong karak daytoy. Parang kunak, no kaya't napay. Kahit no kastaman bilang, sabon nga ituloy ti agpadi. Agpaayak lang iti Diyos, iti ruwar ti simbahan. Iti sabali apaguspusan. Ayayatan nakman, nga mas pinili na tinagsakripisyo. Para kang kuha na, importante atong palag ti bukasyon ko. Ngem ti ayat-ayat mi adwa. Amoyo, brothers and sisters, husto unay ti bagana. Ngamin, iti panaglabas ti panawan. Namiris ko, at talaga ada ito'y ti kayat ko. Da ito'y ti mission ko. Ti pagserbiak ti Diyos, babaan iti panagbalin ko apadi. Makuna ka nagasata, ngamin, imbes ay adayunak, saan? Tamas inya si dagnapay iti Diyos katamsan. Sabay ko ma, taura iti maminsan lang, at dapat may sa atao amang niya si dag ka na tayo iti Diyos. Lumaminsan ngamin, at dadag iti panubok, amang niya dayo kada tayo iti Diyos. Ngem, agipatulod na ito'y iti tao, ngagbalin nga instrumento. Tapno agsupli tayong matlaang ketwana. Jack nalapdan ti panagarubos dagiti luwak, idinangag ko ti boses ni Steve. Nakatataar iti suot na nga abito, makaayayo dagiti mata kan isem na. Nasakit man nga maragsakanak amang kitkita kenkwana amang aramid iti obligasyon na nga agserbi iti Diyos. Maragsakanak ngamin intuloy na ti panagpadi na. Jack pulos agbabawi ngamin pinilik ti nagsakripisyo para kenkwana. Makunak as sisasaganaak amang ipaay iti amin iti Diyos ngamin amin nga adda kanyak ket nagapo kenkwana. Dayti man ti padas ko ajak tupulos malipatan. To'y pagayam mo, divine. Ken ka pagayam, divine. Mabalin a planuan ti tao ti amin abanag, ngam ti pagayatan ti Diyos ti matungpal. Kasta ti kayarigan ti pakasaritaan ti biag mo pagayam ko. Iti adu atawan a panagin na dayuyo ka ni Steve, nagtalinaadlat ta ti ayat iti puspusoyo. Kat iti panagkita yumanan, nabukal ti plano ni Steve para iti panagmaymaysayo. Banag, anagdua-duaan ti panunot ken riknana, no ituloy na ti bukasyon na. Ngem gapo tanatanok ka nga agayat, insakripisyom ti ayan-ayat yo kasagot mo iti Diyos. Nga iti kaano man kat di mon tupulos pagbabawyan. Luktam nga ro ti pusom nga agayat manan. Patsyak nga ipaayan na ka ti Diyos iti lalaki nga ipatag mo kan mangipatagkin ka aging gatong palbiag. Alakastan pagayam divine, kat pagyamanak unay, tiing ka pa nang ibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan dagiti drama tayo. Maminsan pa'y, pagyamanan da kayo manan iti anus yu adumdumngeg iti inaldaw-aldaw. Agyaman kami kadagiti likes, shares, comments, greetings, ken suggestions yu. To'y pagayam yu, Freya Simsim amang ibatbati iti naimbag ken naragsak nga aldaw kada kayo amin. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.